Azul. Beɛd mi tekfa temlilit iḍelli n wass n ssebt gar terbaɛt la JSK akked Xencla, l'USM Xencla, i terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, asleɣmay n la JSK, Ɛebdelḥaq Ben Cixa, yewwi-d awal ɣef temlilit-akini, u diɣenni yewwi-d awal ɣef wayen yeddawaren neɣ yetteddun daxel terbaɛt n la JSK, yella wayen ara teslem, ad ten-id-nwali yiwet yiwet. Tamezwarut, yenna-d belli rrbeḥ-agi tuḥwaǧ-it la JSK sous pression, akk les joueurs, les dirigeants, le staff, akken ma llan, tella fell-asen la pression bac ad rebḥen timlilit-akini, l'essentiel, wwin les 3 points. Ad s-id-nsel d acu i d-yenna ɣef temsalt-akini. L'essentiel, c'était de gagner pour nous. نقول لكم الحق. Depuis déjà les deux derniers matchs, on a les trois derniers matchs. On avait besoin d'une victoire qui nous pousse vers l'avant. On avait besoin, خايفين le doute. Vous savez, aujourd'hui, il y avait une grande anxiété chez les joueurs. C'est la peur de l'échec. والناس les footballeurs يعرفوا أن la peur de l'échec, c'est le cancer du football. Quand tu joues, tu as peur de perdre. Alors c'est très très délicat. Moi, je tire un grand chapeau pour mes joueurs. Ben Cixa, ula d netta, yewwi-d ɣef yiman-is amek i yettɛic lḥala-agi akkit, anda yessaweḍ mi d-yenna, yezmer lḥal ad qqimeɣ, yezmer lḥal ad ruḥeɣ, ur neẓra ma s lmeɛna i t-id-yenna neɣ yella kra ɣer wayakini, ad nsel d acu i d-yenna exactement. يعني الحق اليوم كانت لازم علينا une victoire باش نرجعوا. وإن شاء الله، شوف، بعد العسر يسر. راهو الإنسان اللي، شوف، اللي يخدم، on forme une famille. راني نقول لكم أنا بصراحة، اليوم راني هنا، peut-être غدوة ما نكونش هنايا. On forme une famille à la JSK. Et le staff technique, et les joueurs, et le staff administratif كاملين، من مدان، من président، من كاملين، والله ربي نخدموا غير بالنية. وعلى بالنا باللي tôt ou tard les résultats يجيونا. على هذيك on est serein, c'est vrai anxieux, c'est vrai شوية الشك تاع les matchs، pourquoi هكذا، pourquoi نخسر اليوم، pourquoi خسرت à cause d'un corner ولا à cause كذا، un penalty، un كذا، كذا. لكن toujours قعدنا serein. On n'a pas paniqué. وهذا اللي خلانا نقعدوا. إن شاء الله جات victoire، وإن شاء الله la prochaine aussi تكون، pourquoi pas. نعم. Ben Cixa diɣenni yeddufaɛ-d ɣef le préparateur physique n terbaɛt n la JSK, axaṭer aṭas n wid i d-yewwin awal ɣef les joueurs yettblisin, qqaren belli axaṭer tella une mauvaise préparation physique, yeddufaɛ-it-id, yefka-d d acu i d lqima-s akken s-yettwali netta, u ad s-id-nsel exactement d acu i d-yenna, u yenna-d surtout yebɣa ad iruḥ le préparateur physique, amek yenna-d, u diɣenni ad nexdem lmeǧhud-nneɣ bac ad yeqqim, ad s-id-nsel d acu i d-yenna. أنا je veux rendre hommage le préparateur physique تاعنا، كمال بوجنان. كمال بوجنان، il est professeur d'éducation physique et sportive تاع la préparation physique في اسبانيا. C'est pas n'importe qui. وكل ما تقال علينا باللي درنا musculation veille de match. يعني حاشاكم يا خاوتي، يعني انا حمار ندير musculation veille de match؟ حاشاكم. يعني الحيا، هذه قلة الحيا. كاين équipe دير في الوقت هذا، في les années هذو، في ال 21e siècle، مازال équipe دير musculation veille de match. يعني c'est archi faux. Il était affecté وما بغاش يقعد، نقول لكم الحق، حب يروح. D'ailleurs ما جاش اسمو، عنده خاوتو، خاوتو aussi متدينين وكل شيء، قالوا لهم نسيبوا لك في يماك. On va essayer ان شاء الله باش نرجعوه. اي والله غير archi faux اللي تقال، اقسم بالله الكريم، والله العظيم. يعني غير عيب. عيب وقلة الحياء. هذا يعني احنا ما نعرف. أنا عندي bac plus 7 méthodologie de l'entraînement sportif. Bac plus 7. يعني ما نعرفش، ما نعرفوش veille de match واش نديرو. راهو عيب، والله غير عيب يا والله. Asleɣmay n la JSK yewwi-d daɣen awal ɣef l'effectif, amek i yesselḥay l'effectif, ayɣer daɣen yurar Ḥadid, mačči donc d Ben Rabaḥ tikkelt-akini, yessefhem-d d acuɣef i yexdem akkagi, ad t-id-nsel. حديد، أنا نقول لك الحق، كي حديد كي الوليد الآخر بن رباح، حبينا نطيحوا له la pression اللي صرات له. Il est jeune، و le dernier match وهران والقيل والقال، قلنا نديرو، يدير له في un bon match بن رباح، يقدر، حديد يقدر يرجع لاخر، يقدر يكون هكذا، أو خليناهم يلعبوا. على بالك إلا في JSK اللي ملاعبين 26 joueurs في 6 rencontres، كل واحد دا حقه. اللي لعب 10 minutes، اللي لعب 30 minutes، اللي لعب mi-temps، اللي لعب 45 minutes، اللي لعب 90 minutes، 26 joueurs. روحوا ديروا الحساب، كاين زوج مازال ما لعبوش. كاين معطلة إن شاء الله bientôt إن شاء الله، وكاين، برافو، وكاين دريس. دريس قريب اليوم هو بدا الماتش، يعني باش بالاخر نقول لكم بصراحة، قريب هو كان راح يبدا الماتش في des détails. والله العظيم غير ملعب الناس كامل، هذوك اللي يقولوا حقرنا الكوتش ولا حاجة، راهو غير الكلام زايد. نحقر واحد يربح لي الخبزة لولادي، نحقر أنا joueur ما نلعبوش. يعني أنا ما كنتش footballeur، ما نعرفش هاد الشيء يعني.